Helo, siwmai. Fy enw I yw Sian, rwy'n un o dietegwyr gymunedol sydd yn gweithio i Caerdydd a Fro. Dyma'r 5ed fideo yn ein gyfres i helpu pobl i rheoli pwysau. Mae'r fideo yma yn edrych ar rhesymau bod ni'n bwyta, heb ein bod ni'n wir angen bwyd. Ein rhesymau dros fwyta. Mae'r fideo hwn yn mynd i edrych ar ein rhesymau dros fwyta. Efallai y sylwch eich bod yn aml yn bwyta nad ydych yn llwglyd. Dydych chi ddim ar ben eich hun. Ydych chi byth yn cymryd bisged ac yn meddwl, does dim angen hwn yna mewn gwirionedd, ond yn parhau i fwyta beth bynnag. Mae llawer y bobl yn bwyta am resymau eraill heblaw teimlo'n llwglyd. Gall meddwl mwy am deimlo'n llwglyd, arferion a dewisiadau bwyd eich helpu i wneud penderfyniadau gwell. Does neb yn berffaith neu gyda'r deiet perffaith. Mae'r resymau hyn yn cynnwys diflastod, emosiynau, naill ai teimlo'n hapus yn drist neu'n ddig, teimlo'n unig neu hyd yn oed fwyta wrth gymdeithasu. Mae bwyd ar gael yn eang yn dyddiau hyn, ac mae wedi dod yn rhan fawr o'n bywydau. Mae'r rhain yn bethau y mae pobl wedi cael yn defnyddiol i reolau bwyta emosiynol neu fwyta oherwydd diflastod. Yn gyntaf, efallai eich bod wedi clywed y term dyddiadu'r bwyd. Mae hyn yn golygu cadw cofnod o'r hyn rydych yn ei fwyta a ifed. Bydd yn helpu i nodi prydau, athreloedd, mwy o fyrbrydau neu fod maent eich dognau yn fwy na'r angen. Sylwch ar y hyn rydych yn ei wneud efallai bydd amser penodol o'r dydd lle rydych yn fwy tebygol o fwyta pan nad ydych yn llwglyd. Allwch chi feddwl pryd mae hyn yn digwydd? Efallai byddwch yn adnabod patrymau gydag ymddygiad fel bwyta wrth wylio'r teledu gyda'r nos neu fwyta bwydydd plaster uchel fe creision gydag alcohol. Gall cadw dyddiadu'r bwyd amlygu arferion yr ydych wedi datblygu ac efallai na byddwch yn ymwybodol ohonynt. Mae'n well gan rhai pobl cadw llyfr ac ysgrifennu. Mae eraill yn hoffi defnyddio apiau ffôn clyfar neu cheddi smartphone. Mae llawer o'r rhain ar gael. Pa bynnag opsiwn o ddewyswch, y nod yw dod yn fwy ymwybodol o'ch patrymau bwyta. Mae bod yn ystyriol yn derm y gallwch fod wedi glywed. Os ydych yn fwy ymwybodol o'ch arferion bwyta a'ch dewisiadau bwyd, mae hyn yn eich galluogi i benderfynu beth y gallwch fod eisiau ei newid. Rhywbeth arall sy'n defnyddiol i bobl yw dysgu sut i sgorio pam mor llwglyd ydynt. Gallwch ddefnyddio'r graddfa fel hon i asesu pa mor llwglyd ydych chi. Y tro nesaf y byddwch yn meddwl cael eich hoff fyrbryd, gofynnwch eich hun, ydw i'n llwglyd? A'i chwant bwyd sydd arnau neu ydw i'n llwglyd? Disgwylir sgôr o 5 i 6 cyn pryd o fwyd. Mae'n iawn bod yn llwglyd, ond os ydych chi'n meddwl cael byrbryd ac yn sgorio 4, efallai dylech ofyn i'ch hun pam. Fodd bynnag, os ydych chi'n meddwl cael bwyd ac yn nodi eich bod ar rhif 10 ar y raddfa, fedrwch yn ôl ar eich dyddiadu'r bwyd. Sut y gwneithoch cyrraedd y pwynt hwn? Mae pobl yn eich chael defnyddiol roi'r raddfa sgôr hon mewn lle ystyrlon, fel oergell neu o flaen eich cwpwrdd byrbrydau. Mae strategaeth arall yn cynnwys gofyn y 3 cwestiwn canlynol i'ch hun pan fyddwch yn wynebu'r temtasiwn. Sut fyddwch chi'n teimlo os ydych chi'n bwyta'r bwyd? Efallai y byddwch yn teimlo'n euog, teimlo ymdemliad, o fethiant neu teimlo fel rhoi'r gorau iddi. Oedd y bwyd hwnnw'n werth eu teimladau negyddol? Sut fyddwch chi'n teimlo os na fyddwch chi'n bwyta'r bwyd? Rydych yn debygol o deimlo gwell ymdemlad o gyflawniad ewyllus uchel a natur benderfynol. Beth fydd yn digwydd os nad yw ydych chi'n bwyta'r bwyd? Nid oes unrhyw beth yn debygol o digwydd, ni fydd unrhyw ganlyniadau os nad ydych yn wirioneddol llwglyd. Efallai sylwch fod dewis paned o de neu wydred o ddŵr efallai'n ddigon i reoli eich awydd am fwyd benodol. Yn enwedig os nad ydych yn wirioneddol llwglyd. Gall cadw eich meddwl a'ch dwylo'n brysur hefyd helpu i reoli teimlad o fod yn llwglyd. Pa weithgareddau nad ydynt yn gysylltiedig â bwyd allech chi wneud? Dim ond am 15 i 20 munud y mae chwant bwyd yn para. Allwch chi gadw'n brysur am y cyfnod hwnnw? Gelwir hyn yn atal yr awydd. Diolch i chi. Diolch am wylio'r fideo yma. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau'r gyfres ac yn barod i symud ymlaen ar eich taith i rheoli eich pwysau. Diolch yn fawr iawn.